yn yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob, y dosbarth i Ebolesi neu Adfeirch sydd ti cefn i heledd, ac mae'n glamp o ddosbarth yn barod. Dal i ddod, dal i ddod. A mae hwnna'n arwydd da, wy'n gwybod. Yn iach hefyd, mae'n braf cael gymaint o rhai dda yma ac ystadlu. Nicole Musson sydd yn beirniadu, pan maen nhw'n dod mewn am y tro cynta, wyt ti'n credu i ran fwyaf o feirniad bod nhw'n gallu yn y bôn wneud penderfyniad yn eitha cloi, odi e lawr i rywun sydd yn mynd â dy galon di? Dwi'n meddwl yn union, mae'n rhaid iddyn nhw dar llygyd, a dwi'n siŵr wrth yn y ddew, mae yna ambell un, ydych chi'n gweld, mae pawb yn wahanol, ond ydych chi'n gweld os edrych chi o gwmpas y cylch ydych fewn, mae rhywun yn mynd i'r catalog i weld beth yw hwnna. Ydych chi'n gweld nhw'n edrych, achos mae wedi ffansio rhywbeth. Bod y beirniad ddim yn gallu gwneud hynna, dwi'n siŵr bod ni fatha, ti'n gweld ni'n edrych ar rhai. Wrth yn dod fewn, mae yna criwan yn dod fewn yn rhedeg, a ti'n gweld ambell un mae'n dilyn rownd. So mae'n debyg bod rheini wedi cymryd i llygad i. So, dwi'n meddwl fydd hi'n gwybod, dwi'n meddwl, beth sydd wedi cymryd i llygad i, ond mae rhai gweld nhw'n symud hefyd. Fydd hi eisiau gweld rwan bod y rhai bod hi wedi licio dod fewn yn gallu symud yn dda. Achos mae hwnna, neu beth ddigwyddodd gyda ni pan o'n ni'n doi'n sefyll fan hyn ac yn gweld nhw'n pasio, oedd y ddoi ohono ni'n reddfol yn mynd am wahanol rai yn dod? Oedd, yn bendant. So, Rhys Williams o'r gwyr. Oedd yn dangos yr Ebolesi yna. Dyma ni'n cael y cyfle eto i weld y beirniad Mrs Nicole Musson o Brydfa Coston. So 2386 Cyrem Royal Beauty, Merchnogedd Victoria Whittle, yn cael ei ddangos gen Mason Whittle. A wy'n clywed hefyd yn y gorffennol, achos mae Nicole wrth gwrs mor brofiadol yn cadw ac yn dangos, bod hi wedi achub ambell i geffyl. Do, un enwog iawn oedd Parc Carlo, ceffyl oedd wedi bod yn llwyddiannus, wedi cymhwyso eisiau ceffyl y flwyddyn, ac dwi'n siŵr be oedd manylion y sefyllfa, ond dwi'n meddwl i Nicole ffeindio fe mewn dipyn o stad wael gen rhywun, a wedi achub y ceffyl yma, a oedd wedi bod yn march hynod llwyddiannus iddi. Ond mae hwnna'n stori o lwyddiant yn dwi bod hi wedi rhoi gymaint o gariad mewn i'r magu. Fel bod y march yna wedi talu hi nôl am y garedigrwydd. Beth am hanes Nicole? So Nicole yn reiddiol, wrth gwrs, o ddwyrain Lloegr, o Suffolk, wedi bod yn rhan o'r gymdeithas ers blynyddoedd llawer. Mae ar ambell i banel beirniadu, Gymdeithas Merlod Cymreig, y BSPS Heritage, y TSA, a'r MPS hefyd, ar gyfer blwyddyn nesaf. Ac mae wedi bod wedi cael diddordeb ers yr 80au yn y Merlod Cymreig Teip Cob yn enwedig. Wedi cael llwyddiant yn cynhyrchu ar ran pobl eraill, yn enwedig Peter Hussey a Leslie Hussey o Brydfa Diabonon, lawr yn De Lloegr gyda'r meirch Take That, Diabonon Take That, Diabonon Replica, cwrs i dad nhw wedyn, Hengwys Twysog, ac wedi wneud yn dda iawn iddyn nhw. Oedd yn dweud, ddari achub Parc Carlo rhai blynyddoedd yn ôl, ac just o siawns, ddari prynu ebol bach, Popsters Tommy Cockles gen Brydfa Popsters, fel ebol 2 blwydd oed, oedd o just o adre, ac Nicole yn dweud o'r eiliad nath i weld o, oedd hi'n gwybod bod o'n rhywbeth sbesial. Ac mae Tommy Cockles wedi cael gyrfa llwyddiannus iawn, wedi cymhwyso sioe ceffyl y flwyddyn, wedi bod yn pencampwr yma yn y sioe frenhinol dan gyfrwy, ac wedi bod yn dda iawn iddi hi. Ac yn tanlinellu unwaith eto, safon y beirniadu a'r beirniad sy'n cael dod yma i weithio yn y ffairia. Yn bendant. Ac nes i siarad efo'i ddoi, oedd hi just tu ôl ni'n gwylio'r classes ddoi, Nicole, ac oedd hi'n dweud bod hi'n rili'n edrych mlaen at heddiw. Nicole Musson, y ddynes hynod smart yn y piws yng nghanol cylch y cyffylau. Dyma'n beirniad ar gyfer yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob. A helydd cynwal, dyn ni wedi bod yn gwylio'r cyfan yn dilyn y dosbarth yma.
dipyn o gystadlu. Os tipyn o gystadlu, mae wedi cael y cyfle i edrych arnyn nhw yn fanylach, yn unigol. Mae wedi danfon nhw mas unwaith eto i fynd o gwmpas y cylch ac fel i ni wastad yn gweud, mae e'n fraint i gael sefyll fan hyn mor agos at y stoc ifanc, mor agos at ddyfodol yr adrannec. O, yn bendant. A dyn ni'n lwcus cael gweld yn union be mae'r beirniad yn cael gweld hefyd. Wrth gwrs, mi ddari tynnu rhain fewn i gael golwg manwl ar nhw, ond ddim mewn unrhyw drefn penodol, felly dyn ni ddim yn gwybod pwy sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond pwy fi, os yna enillydd, ond fe gawn ni weld pwy sydd wedi cymryd ffansi yn y colmesyn. Yr adrannec, y Merlod Cymreig Teip Cob, yw y merlod sydd o ddiddordeb i ti yn ei magu nhw, ac yn gyfarwydd iawn ar y bryd wrth gwrs. A mae yna ambell un wedi mynd a dy fryd di? Do, mae yna cwpl o rhai neis yn fan hyn. Mae nhw'n teipio wahanol, mae'n rhai ddeud i'w gilydd, ond dwi'n meddwl bod gen y cwl digon o ddewis yma. I gael weld, dyma ni yr un Richard Pittman a Blaen Cilla Aroma yn do fewn yn gynta. Felly pam bydden ni cwl wedi mynd am yr un mewn? Quality, yn edrych fel pony, asgwrn, siwrle, mae'n hynod neis. Wrth y march, a sbio hwnna wedyn, y ffrant sydd ar hwnna, yr asgwrn oedd ei tan efo, pen o dda, sy'n gweld yn grwn, cynffon ar ben, mae hon yn un dwi'n licio'n fawr iawn. Yn batrwm perffaith? Yndi. Wrth gwrs, wedi cael ei brynu yn arwerthiannau llawn ymddyfru, nôl rhyw mis nôl o'n sy'n ni'n meddwl, wedi cael ei magu gen Stuart Morgan a Claire o'r Gwyr. A'r arwerthiannau dal yn llewyrchus o gwmpas y lle? Yndyn, mae stoc o ansawdd dda wastad yn gwerthu'n dda. Mae pawb eisiau rhywbeth dda yn dyn nhw. Ac mae hyn yn tŷ yna. Ydy. Felly Llanymddyfri, yr Llanybydder dal? Llanybydder dal yn mynd, mae yna arwerthiannau yn Aberhonddu bob mis hefyd, ac wrth gwrs y prif arwerthiant yma ar faes y Sioe mis Hydref hefyd. Wel, yn yr ail safle, y damberchnogaeth John Welsh, 2385, wrth gwrs John Welsh yn yr rhedeg y Royal Ship, y dafar yn Dolgellau, New Gap Lady Marmalade, ac yn drydydd wedyn, mae Andrew Thomas gyda Caid Erwin Gwendolyn. Nesa wedyn ni, mae Border Valley Roses for You, yn berchen i Ryan Wilson. Felly mae'n benderfynol iawn yn dwi, yn cael cibolwg arall, i wneud yn siŵr ac i sicrhau bod y safleoedd yn aros. Ac mae Nicole hefyd wedi gweud bod hi ddim yn cael ei symud gan liw na unrhyw farciau y ceffyl ar y diwedd, nid y lliw, y ceffyl ei hunan. Mae hynny'n gwbl wir i Nicole, dwi'n meddwl, achos dwi'n cofio mae wedi cadw rhai sydd am lliwiau mwy blaen. Ystalo mi oedd un marchogaeth hen march o'r enw Rhosamer Surprise, ac oedd gen i ffigau, enw iddo fo, Cowface, achos oedd gen i fo wyneb, fel Gwartheg Hereford, oedd o'n lliw melyn ar pen gwyn ma. Y gwyneb gwyn ac Cowface oedd hi'n galw i. So dwi'n meddwl bod hi yn ffafrio unrhyw lliw o gwbl. Mae hefyd, dwi'n mynd hoff os oes na dorri o'r got wedi bod. Mae'n lico'r olwg naturiol a dwi'n mynd lico gormod o goli'r chwaith. Nadi, mae yna driciau gallu cael ei dynyddio. Y fendant, ydych chi'n gweld weithiau mae rhai yn trio gael y lliw hyfryd o amgylch y llyged. Bach o make-up sy'n mynd mlaen. Y golir. Ond dwi'n meddwl bod mi oedd yna gyfnod pan oedd o'n boblogaidd yn ffasiwn i wneud hynna, ond dwi'n meddwl bod hi wedi tynnu o'n ôl chydig bach o hynna. Wel, dwi'n siŵr bydd pawb yn enwedig Richard Pittman sydd ar y brig ar hyn o bryd yn cael ein anodd i gael yr Ebolesi yma i sefyll. A na le ti'n gweld y gwaith caled, ni mor agos i ni'n gweld nhw yn ei pob peth o fewn i gallu i sicrhau bod y swclod yn bihafio, yn edrych ar ei gorau. I chi bron o bod yn gallu timlo'r galon yn curo. Timlo'r tensiwn. Wyt.
Wel, mae yna un o fyny eitha dipyn o lawr y llinell. Arm smart yn dangos ar ran brydfa Trefalion. A ti'n ma beth, ti ffili di-ystyru hwnnw chwaith yn dwi ti pan yw ti yn dod lan o'r gwylod i'r pedwerydd safle. Mae rai bo hwnna Yn berffeth. yn meddwl lot. O, ma ni! A'r het wedi diasg. Dyma ni Blaen Cilla Aroma a Richard Pittman yn ennill y dosbarth yma i'r Ebolesi. A dyma ni Yn y sioe brenhinol. penderfyniad wedi wneud yn y dosbarth cryf yma o Ebolesi. Ac mi wedys ti, David, bod yn batrwm perffaith. Licio hon yn fawr iawn. Licio hon. Rwy'n di ffansio hon yn y seir, ond sgan ddim digon arian i brynu rhai, cofia. Falle ar ôl y David diwetha, mae ti'n costi ffortiwn, David. And that is number 2374. Mwynhad y sgwrs. Pittman with a Blaen Cilla Aroma. Llongyfarchiadau mawr i chi. Yn ail, in second, 2385. And this is John Welsh with Newgap Lady Marmalade. Yn y drydedd safle, in third, 2382. And this is Caiderwen Gwendoline, property of Andrew Thomas. Wel, dyma ni enillydd y dosbarth yn y Merlod Cymreig Teip Cob. Richard, this was quite an astute purchase. Yes, seen her in a sale a couple of weeks ago, and I like her breeding. She's a granddaughter of Domestic Turpin that I had for a few years, and I couldn't leave her there for what she was. Well, a bit of a quick turnaround. The sale was about 3 weeks ago. Yeah. She come from good owner, so she looked ready to come, so didn't have too much work to do with her. I think she was on her own today, so congratulations. Thank you very much, thank you. With Tysor Ainian Fetis Finale. So bydd hwn mynd o'i Gasnewydd, ie? Llongyfarchiadau i'r holl enillwyr. A dyma ni, y wobr gynta yn mynd yn ôl i Gasnewydd. Diolch i Blaen Cilla Aroma yn eiddo i Richard Pittman. Ac yn ennill, yn dod yn fuddugol yn yr adran arbennig i'r Ebolesi neu'r Adfeirch gyda'r adran C. Caiderwen Gwendoline, property of Andrew Thomas. Iawn, hwch gymeradwyaeth iddyn nhw.